Táistí, Donach ras rééis, scéal eile, scéal ngrá. Daithníon ngrá libh? Ngrá ach fíomh Verona freisin. Féach Romeo agus Juliet, le William Shakespeare. Léamh faoi, muintir Capulet, muintir Montague, agus an fuath atá atra, agus cad a hálín, fiúán le ngrá ann. Tarlom? Romeo agus Juliet, le William Shakespeare. Céad ailsethe ag Edition Bromera. Romeo agus Juliet. A chorú le Teresa Brosetta, alíonn le Valenti Julianas. Agus be leabhar Breac a deireadh as Gaeilge. San idáil Fadó I gcathair Verona, bhí cónaí a rá haileach mhóra thuachta, muintir Capulet agus muintir Montague. Bhí an dearg ráin ag an dá haileach ar a chéile, agus bhí fuath chomh mór sin acu dá chéile, gur le trid a réitídís an argón balú atartha. Go dainn, bhí si chomh fada in airce a chéile, gur raibh dearma déanta acu ar an gúis a bhí leis an argónt ar dús. Fechar an sin agus iad gargónt le na chéile. Fear óg abba Romeo Montague, agus bhí sé an ngrá le cailín ormh anam de Róisín. Ach ba bheag an wath dó é sin. Mar ní raibh siise in ngrá leisin, agus bhí si a géire dul sna maná rialta. Níor inis Romeo é sin do chuine ar bé, cé is muite den sagart an tathair leabhrás. Ní raibh Juliet Capulet ach ceithre bliana déag, agus ní raibh sim ar bit eici I gcúrsaí ngrá. Ach, ina anóin sin, bhí a thúil ag ógánach sever orthaí, cúnta páras, agus dír sé cead ó muintir Capulet I a fósa. Fech Romeo an sin, agus ag leabhart leis an tagart leabhrás. Agus in sin, cúnta páras, teacht. Ihe a bháin, bhí cóisiir mhór I bálas muintir Capulet. Bhí an scéal is a bháthair ann, cé is muite do muintir Montague, darnói. Thugraigh cóide Romeo dulchaigh an cóisiir gan chorra. Níor bhíonn leo an deis a ligean thársta damhsa a dhéanamh leis na maná ab áile I Verona. Bhí Romeo níos ciallmhar ná iad agus dúirt sé nach smaoinemh maith a bhí ann, ach níor thug a cháirde aird ar bith air. Fág seo, ar siad, nach bhfuil tú ag géire na cailíní bratha a eicáil. Ghéal Romeo ar deire, fechan na daoine léir, agus iad ag damhsa, agus na ceoltóirí, ag sinnam ceol, agus fechan na búclaí, agus iad ag géir sleanú isteach. Bhí ceol á chasa, agus fear is mná ag damhsa nuair a leag Juliet súil ar Romeo. I gcaitheamh na híthe ní bhain an bheirt na súile dá chéile. Bhí si tóin thar ceann in ngrá. Níos déarnaí, a mufuoin na réaltaí, leabhar siad le chéile. Ba gheargar thuig an bheirt gur Capulet a bhí Juliet agus gur Montague a bhí Romeo. Nach muitne a bheith sonna sásta le chéile, mar a me hása I de Capulet agus mise me Montague, a sésin go Donach. Níl scéal le chéile in andúin, a siise go ddímach, s fechar ó. Bheirt acu siad caint le chéile. Leabhar Romeo leis an nathair leabhrás. Duine sé dó go raibh sé tite in ngrá, agus go raibh sé riméideach agus críomhriste ag an am céine.
Ní raibh an sagart sásta an scéal sin na chluisteáil. Agus cad a tharla a ró sin, díomhraigh sé de. An bhfuil dearmid déanta agat orthaise. Is ag Juliet atá mo chrí sa Romeo. Níl weim ach í. Rinne an tathair leabhrás a bhacnamh an scéal, agus thocraigh sé go gabhródh sé le Romeo. Agus an bheirt acu caiinteann sin le chéile. Híl an tathair leabhrás go bhféadfadh an ngrá idir Romeo agus Juliet deire a chur leis an trid idir muintir cheapailead agus muintir mhaintigiú. Go rúnda thug sé Romeo agus Juliet le chéile agus fós sé iad. Dág an bheirt sláán le chéile an sin agus dimigh siad a rais chuig go Gaeilge féin. An bheiceimid a chéile a nocht a Juliet a chrí, a díomhraigh Romeo de. Feici a stór a gheall siad ó. Feiceoirí lán sásta leis an scéal. An ihe sin bhí sé ina raibh idir muintir cheapailead agus muintir mhaintigiú thráid na Verona. I lár na troda há chul ceathrainn Juliet an cara a bar a bheidh Romeo lena chláimh. Déantas! A bheidh Romeo. Agus de héim buile lance an dúnmhar fór sa slua agus há sé lena chláimh é agus warraigh sé é. Tháinig print sa Verona an láthair chun pinos a ghearra Romeo. Le hairí gréine sé, fácaigh tú Verona agus ní cheocaigh tú a rais go Joe. Daoine bocht mar an sin bheith. Ní raibh ach éon ihe a bháin fanta ag Romeo i Verona. Chúis sé go seomra codalta Juliet agus chin an bheirt deora móra gorta. Fóg siad a chéile agus gheall siad go méidis dílistá chéile go Joe. Ribh éirí na gréine nuair thosaigh na héananig léach dág Romeo sláán ag Juliet. Bhí súil ag an mert nach meach sé a bhád eile go bhfeicidís a chéile arís. An lá dár gcionn, dúir tuis mothirí Juliet lé go raibh sé an ann dipósa. Fear céile maith a bheith sa chúnta páras dit. Chúid Juliet chuig an athair leabhrás agus í ag cleine. Táimse an ngrá le Romeo, bearl an bás a áil ná an cúnta páras a fósa. Bhí seft ag an sagart. Má ólann tú an deoch súin seo ribh an manis sé, ceap ag gach duine gúil tú básathe, agus deirfidh mise le Romeo teacht a rais chugad. Dú seoigh tú faoi cheann gá lá agus túirigh Romeo leis as seo thú. Ag sí bhric sí trí na chéile. Dól Juliet an deoch súin agus hit sí as a seasamh. Léannig Pálas muintir cheapailead le bécáil fáis is bhrón. Le an scéile fud Verona agus níos fuide ó bhaile. Agus chúla Romeo an droch scéile sa le bhéadach an tathair leabhrás an iarraine a intin dó. Má tá Juliet marmh níl scéal be in an domsa sé. Cheannaigh sé deoch nimhe agus dill sé Verona. Ris sé go dtí an sépéal ina raibh corp Juliet lecha amach. Fóg sé í agus go críomhriste dól sé an deoch nimhe. Juliet, agus ceapan gachéin a gúil sí básathe. Agus Romeo treis teachtasteach a ciún. Treis gá lá, thuaigh Juliet as a suúin,
Doscail sí súile agus chonig sí Romeo sínta lena taobh. Is tú grá mo chrí sí. Ach nuair a fóg sí hiag sí gra Romeo fuair marmh. Bé mi den éondí sa bheatha agus sa bhás sí. Leis sin, thug sí an scían a bhí ina chris aige agus há sí ina chrí í. Bhí pobl Verona trína chéile ag bás na lánúna. Nuair a hiag muintir Chapelette agus muintir Montague gra na daine ab óige agus bhreacha cailte acu agus gur bhéh an fuath ba chúis leis rinne siad siocháin. Bheith ar Romeo bocht agus é marmh sínta marmh an sin agus Juliet agus an scían áthaice agus an fuailteach amach. So, bhí Romeo agus Juliet súil an gur hathan na leabhar agus táime tanú bula libh chéile don chéad leabhar eile. Slán!